iti barangay agmalmalas, ipalapal mi tinagasat amalem. Da kayo lalakaya pogi ken babbaket a sexy. Dagiti ubing ag kursing, dagiti agtutubo akalbo anapnuan ti kuto. Dagiti organisasyon ken dagiti mahilig ti punsyon. Dagiti babbalasang ken babbaro, kastamet dagiti baak ken balo. Dagiti yelo tinipen na ken natay ti kukuna. Umasideg kayo ket denggen yu ti istorya ni Titong Tirong. Ni Titong Tirong ket opisyal ti barangay Barangubo. Nabayagen opisyal. Opisyal pay laeng iti grade 1 tay lelong ko alakay. Ni Titong Tirong ket adu ti anak na. Adumet ti asawa na. Ngem anak na naadik da. Iti cocaine na iraremda. Nagbali ni Titong abalediktoryan ti korupsyon. Imbulsa na pundo ti mannalon. Saan nang inted bayad ti kamatis ken mais. Sugal aweteng ken droga a cocaine sinirek ni Titong Tirong. Bimmak nang iti aglaplapusanan. Pimmanglaw ti kaaduan. Ni Titong Tirong ket nagbalin nga ari-ari ti political dynasty. Gapu ti political dynasty ni Titong Tirong pimmanglaw dagiti adu a mannalon. Ni Titong Tirong agbulalek iti eleksyon. Ngem dagiti mannalon anu sanda tay asin ken bugkong. No agsakit da saan da nga makapan iti ospital. Tay sunggo. Buaya, ken tigre, mapakanda ti adu a kilo a karne. Dagiti mannalon anu sanda tanay lata agalunggo. Ni Titong Tirong aggatang tibutos tunggal eleksyon. Gatangen na dagiti opisyales ken organisasyon. Ngem inton makatugaw agsubbot to babaen ti korupsyon. Payaban na dagiti opisyales ken organisasyon. Agiwaras ti kwarta a nakabungon. 1,000, 3,000, 5,000, magkano ka? Dagiti naglako ti butos, maragtakan damit a makaraman ti taraon a naimas. Saan laeng akanayon a sardinas. Umili nagbalinda kasla agpalpalimos. Nailako tay butos kasla 4 kilo abangot. Tattao nagbalinda kas aso-aso ni Titong Tirong. Agpagpaggaak akasla agmauyong. Agited pa iti second hand alungon. Libre abalsamar ken pamunton. Basta lakit diti may sa kondisyon. Agbutos dagiti natay no tempo ti eleksyon. Ni Titong Tirong nagtalinaed iti turay. Gapu iti kwarta anay waras kadagiti barangay. Dagiti opisyales ken organisasyon agpipila da a mapanumawat ti kwarta. Kinnapuskol ti rupa basta lakit di mawarasan da ti kwarta. Ilunod da ti biag ti sumarunu a kapututan. Tay aglapo ti butos kaya rigang na kamay sa prostitute. Ragsak nga pagdarikman, rigat aging gatong palbiag. Ti manpay dagiti taga-barangay agmamalas. No mga bak ni Titong Tirong, mapantumanen ag negosyo ti tarong sa Jai Hong Kong. Ibabain na dagiti kalugaran na gaputi illegal nga ramid na. Dagiti met pasurot saan da pulos nga mirisen ti bidot. Ibutos dalakta ni Titong Tirong nga ari-ari ti korupsyon. Saan da mapanunot ti masakbayan, basta lakit ti adawan tausan nga igatang pinapaitan. Ta kayo, tarigagayan nyo met ti rumkwas amang tunton ti gasat. Padasan nyo met ti mawaya-wayaan, saan laing akanayon anakawaran. Saan apaidiktaran ti anunsyo ti weteng. Da kayo nga opisyales ken organisasyon na paspasurot. Isardeng yun ti aglapo ti buto.
Diyo ilako dagiti kalugaran nyo. Ti 2,000 nga inawat yo. Panawenen at ang likodan tay ni Sitong Tirong. Good